Kalau ada sayur sawi di rumah, coba masak ini. Pertama-tama sawinya dipotong kecil-kecil manjang kayak gini. Lanjut dicuci sampai bersih. Ini untuk bumbunya simpel aja, ada bawang putih. Digeprek-geprek nanti bawang putihnya, kemudian ada irisan cabai. Tuangkan minyak di wajan yang udah panas, lalu nanti bakalan kita terlebih dahulu yang bawang yang udah dicincang tadi. Lanjut masukin sawi putih, daun bawang, dan cabai yang udah diiris-iris. Jangan lupa tambahkan bumbu penyedap seperti kecap asin, saus tiram, gula pasir, kaldu bubuk, dan garam. Jika sudah tercampur rata, sudah siap dihidangkan. Selamat mencoba!